لو سرابك ليلك وجنة بالدجا في الليل تسريبه. واسأل عنا الأهل منا، قل علامات انت تدريبه، مدعيكم غايب عنا والحكم ميوز في الغيبة. ينبغي الإنسان يتأنى ويحكم بأحكام مصيبة، لا تحسب الحيف ذا منا إن نصف ناخذ ونعطي به. سو يميل وبلغه عنا بالسلام وألف ترحيب. АллахӀ Дала вай рузба, Ӏамал, Ӏибадат вай мел елош дерг Шен дуьхьа дойла, Шен дуьхьа долуш Ӏа доккхийла вайх Дала. Вайна ма хаъара, беркате сийлахь бутт бу вайна и кхаьчча. ТӀаккха тховса дӀаболалуш, кхана хьалхара де а долуша, Раджаб бутт бу вайна дӀаболалуш. Раджаб бутт, тӀаккха Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан бутт бу аьлла билгалбина бутт бу иза. Раджаб бутт Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьокъехь доӀа дина болу бутт бу иза. Раджаб бутт Дала хьарам бина шен хьурмат даздина болчу биъ баттах цхьа бутт бу. Раджаб бутт Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, стигала ваьккхина йолу буьйса шен чохь йолуш болу бутт бу иза. Веза сийлахь волчу Дала я тӀебеана болуш болу Раджаб бутт, кхин йолуш йолу зама а беркате хуьлда вайна. ТӀаккха Дала боху шен сийлахь Къуръан чохь: أستعيذ بالله، إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. صدق الله العظيم. Боккъала а беттийн дагардалар Далла гергахь, Дала стигланаш, латтанаш кхуллуш дийнахьа Лавхул-Махьфуз чу билгал дина, 12 бутт бу хьуна боху Дала. Царех биъ бутт хьарам беттанаш ду хьуна. ТӀаккха хьарам бохуш дерг Дала шайн хьурмат даздина. Кхечу хенан чохь чул а оцу беттанаш чохь вай дика Ӏамал йича, вай дика Ӏамал ярехь совдевлчи, Дала вайна ял сов йоккхуш. Иштта и ял сов яккхаре терра вай къинош летича, вайгара Ӏесалла йоьсчи, Дала цунна бекхам сов боккхуша, иштта Дала шайн хьурмат даздина долу биъ баттах цхьа бутт бу яра. Уьш муьлха беттанаш дара аьлча, Зулкъаъдат, Зулхьиджат, Мухьаррам, и кӀел бохуш болу кхо бутт бу, тӀаккха я Раджаб бутт бу. ذلك الدين القيم, иза Делан нийса хила долу дин ду хьуна боху Дала. فلا تظلموا فيهن أنفسكم. Оцу беттанаш чохь шайн дегӀмашна зулам ма дойла боху Дала вайга. Вай зулам муха дан ду вай дегӀмашна аьлчи, Далла Ӏеса хиларца дан ду-кх. Шена Ӏеса хиларца зулам ма дойла аш шайн дегӀмашна боху Дала вайга. ТӀаккха иштта еза хан ю иза. Дала вай йина йолуш йолу дика Ӏамал сов йоккхуш кхечу хенан чохь чул а, вайгара Ӏесалла, къинош эгчи, цунна бекхам сов боккхуша иштта еза хан ю. Оцу бутт чохь вай дика Ӏамал йича, вай марха кхаьбчи, Дала цунна ял сов йоккхуша иштта сийлахь беркате бутт бу яра. ТӀаккха Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: رجب شهر الله وشعبان شهري ورمضان شهر أمتي. Раджаб бутт Делан бутт бу хьуна. Бу шуна тӀаккха ШаӀбан, цунна тӀаьхьа бохуш болу ШаӀбан бутт шен бутт бу, Рамадан бутт Дала шен умматан совтам бина белла бутт бу боху. ТӀаккха Анас бин Малик дуьйцу, Дела реза хила цунна, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вара хьуна боху, и Раджаб бутт тӀебеъчи олуш вара хьуна аса: اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. Везан Дела, беркат де ахь тхуна окху Раджаб баттах, кхунна тӀаьхьа бохуш болу ШаӀбан баттах, Рамадан батте кхача де ахь тхо бохуш, доӀа деш вара хьуна Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха Элчано беркат де аьлла доӀа дина болуш болу яра бутт беркате ца хила йиш яц яра, цхьа а шеко йоцуша беркате бутт бу яра. ТӀаккха иштта окху бутт чохь вай милла йолуш йолу Ӏамал сов яккха езаш бутт бу яра. Вай я эр дахийта йиш йоцуш, иштта шена чохь пайда хьаэца безаш бутт бу яра. Дала даздина долуш долу хӀума вай даза хеташ далахьа, Дала боху шен сийлахь долу Къуръан чохь: أستعيذ بالله، ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. Дала даздина долуш долу хӀума, Делан билгалонаш езйинарг мила велахь, боху Дала, иза Делах кхоьруш билгало ю хьуна, иза Делах кхоьруш хилар, Делах кхоьруш дегнаш ду хьуна, боху Дала. Дала царех дойла вай. ТӀаккха хӀора хьадохуш долуш долу ди, Дала хьадоуьйтуш долу хӀора дийнахьа, малх хьакхетачу хенахьа, и ди кхайкхаш ду боху вайга хӀоранга а. أنا يوم جديد, ша керла ди ду хьуна, хӀай Делан лай. Тахана ша дӀадаханчул тӀаьхьа кхин юхадогӀур дац хьуна ша. Тахана ахь шена чохь дика Ӏамал яхь, вон Ӏамал яхь, кхана къематдийнахь оцу АллахӀ Далла гергахь хьуна тешалла дагадолуш ду хьуна ша бохуш, хӀора Дала хьадайтучу дийнахьа, малх хьакхетачу хенахь и вайга кхойкуш ду боху ди. Цундела вай пайда хьаэца беза. Дала вайна дукха диканаш дина вайна, вай хастам бина довла йиш йоцуш. Кхечу аятехь боху Дала, астаӀизу биллахӀ: «وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها». Ша шуна дина долуш диканашна, шуна дина долуш ниӀматашна шу иза дагардан дуьйла делчи, дагарлург ма децара шуьга, сайлург ма ецара шуьга, боху Дала. Оццул Дала дукха диканаш, ниӀматаш делла вайна. Иштта Дала дина долуш диканех цхьа дика ду окху Раджаб батте, окху еза хене вай Дала дахар кхачор, вай тӀаккха могуш а долуш, маьрша а долуш, вай окху хене кхачор, иза а Делан ниӀматех цхьа ниӀмат ду. Цундела вай орда а ца деш окху батта чохь дика Ӏамал ян еза вай, совдовла деза Дела хьехорехь, дика Ӏамал ярехь, Ӏибадат дарехь, сагӀина хӀума яларехь совдовла деза вай. ТӀаккха велла волуш волчу саге хаттар дича, хьуна хӀун лаьара аьлла хеттича, оцу велла волчу сага аг ду боху: дуьнен чохь юхахь лаьара шена цкъа ла илахӀа иллаллахӀ ала. Кхин цхьа а Ӏалашо ецара шен, цхьа а сатийсам бецара шен, цкъа ла илахӀа иллаллахӀ ала дуьнен чу юхахь лаьара шена аьлла. Тахана вай аьтту ма бу вай, дийнахь а, буьйсанна а ла илахӀа иллаллахӀ баха, Дела хьехо, Далла Ӏамал ян, Ӏибадат дан, дика белхаш бан. Аьтту бу вай, алхьамдулиллахӀ, Дала дика дина вайна. Дала вайна дина долуш окху диканах хьега ма дойла вай. Дала окху ниӀматан хастам бан а, шукру дан а Дала хьекъал, кхетам лойла вай, ийман лойла. Веза а, сийлахь волчу АллахӀ Дала я тӀебеана болуш болу я Раджаб бутт, кхунна тӀаьхьа тӀейогӀуш йолу зама а беркате йойла вайна. Дала окху еза хен чохь я ма еззара Ӏамал ян а, марха кхаба а Дала ийман, могушалла лойла вайна. Веза а, сийлахь волчу АллахӀ Дала вовшийн дезар, дашар лойла вайна. Веза а, сийлахь волчу АллахӀ Дала дуьне а, эхарт а декъал дойла вай. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم وهو أرحم الراحمين. آمين.